Okay, hello everyone. Phang okpik nolong kela si nili vlogs kubna same aning ido kolo yo si thangthlo same pini ke isin ning karong lo nili panel potum nyan ke ningkan thong kebra isi ang tum pachor paruk lup pen ningkan thong kebra isi nang ke chok lo pini ke si thot sapso nili panel pun hanili lason program pipi pinang lason cake pa pang thang thi pinang mate celebration si pinang pini si first time lang tum anniversary celebration ji kasi nili tum nili tum non nili panel putum pan aning karong parong di pan nili tum non cake pang thanji nasi to nanan thuno pan ke to kapre mo pipis doma nanan thuno non nili isuge ananingkan suri hinira suri isuge ananingkan karo presir kebra toksir kebra gatkom 1993 April 14 ani si itu dialo kalitang jila rong hansi kan patrol karo karna kan pila si ini anke ningkan thong kep par si ningkan thong krai si kidudo kechenglo si lasana jak ding tame anam nang kerap anam nang kewan nang pipi me bosi anam handarulo kata ini nili semua ratun la kitang kek kang hanyo kang sini di si tanggal lo la sila yang kanji sila ke ningkan thong kep isi kidu la pacol paru mate baso amien pen kek masih silo la so pang nili sumar atum nili sumar nili mun itum do baso si nili tumah ni pa karena mardom ko laten so ang di si saro ko ang tum sin tumapan akhir juminahan ko Keng thanon ke non ke happy anniversary to ono pe 31 years ki toksi non ke ning karong pen ke kang thanong ke ningkan thong kep rai si kicho happy anniversary labang ken hem nimulon ig akling tumasapo japang e oh happy anniversary asapo kleng silong ke labang ke lapang ke kapag tum lang pisa tum do tipi tum do pengen hai tum do lapang limu tum lo lapang ke tipi asopi akibi silong ke labang ke Oke labang ke amun labang ke tipi lo ni pe so kali ni po ai iso nehem tipi atiti yang 10 lo ke labang ke nehem tipi ati lo labang ke break lo ik 10 wata labang ke mehai lo ke nehem tipi atiti pinan kalau kanang hai pang ka ya non man kya supo kleng si pa cake helong ke non ke amun pi palon ke Mano ang kito nang ipuho. Ang belum ma. Asupi akibisi bang non ke laki.
nang kalau intolo ajuti oh chalo hiền nội đó celebrate that pen non ke cake dak sibi kolo tha ke ate pa iu nen lo pa mun we program to thai non nili ong mang masi da phan cake tidang ne ong long nan ha hoyo cake chui bu to hek uya nang pun biong ni pare po men dan hola ke ni pare po anniversary men tan na di sumi ma chono di tu chome ke nang ke ning sam sei ko nang ke tu u nai oh krang ngo nai ko ta pen kila so cake chume sen ati hani labang so video mon chilang nom putem ni cake chume pick on best of cake chume pick on ni kai order me order ni priyati supti ade ni elizabeth supti an tu se banai lo ani a shape nasone banai non design nasone banai non puthanu theda pen ga flavor an talos teme ipani po anniversary pengen puriano hede tungke masih pel tame arang li cake design pelang miku an hasi chume pick on ni hasi antum odari petang tem mati chukira so odari petang tem dak ni number pi pondet po nasi antum odar tame chume sen an ne o